aja deh ya. Buat ada yang ada di rumah, jangan lupa kalau kita bilang New Star RCTI, ya jawabannya. Iya. Sekarang kita acak pin dulu. Ya, kira-kira siapa yang kita hubungi, kita akan acak pinnya dulu. Stop. Ayo Drake, angkat. Enaknya jadi dia ya. Ngomong dikit bayaran. Makanya. Lu perhatiin deh, kalau dari belakang memang kayak pangeran. Dari depan? Kayak cotton bud. Keluar kuping. Nah, tuh. Bagaimana kalau langsung suruh cium? Boleh. Coba, pangeran langsung cium ya pangeran ya. Iya. Oke pangeran. Pangeran, sebelum cium putri coba dulu bunga bangkai dicium. Jangan, jangan. Kasian. Bunga bangkainya kasihan. Kasian bunga bangkainya ketular sama dia. Cium, cium. Pangeran cium. Cium. Ayo pangeran, ayo tahu itu jodohnya pangeran. Jadi banget jelek amat. Kapan lagi, Ndrik? Kapan lagi cium aja beneran. Jangan didudukin tangannya. Jangan didudukin. Ayo pangeran. Ayo pangeran cium. Tar dulu, tar dulu. Lu putri jaga sikap kayak begini. Mender kayak begini. Lu duduk putri begini. Yang cantik. Ayo, Tutup, ayo. Pin. Ayo, Pin. Waduh, ada yang pecah tuh. Hendrik, nggak usah beneran gitu kali. Oh! Ini kan cuman ceritanya. Ceritanya lu nyium gue. Bagaimana rasanya dicium lele? Sampai basah begini. Tapi Hebat. Tapi apa Tuan Putri? Aku senang sekali. Aku bisa terbangun sekarang. Aneh nih. Coba sebentar Putri. Mohon maaf boleh berdiri di sini. Kalian berdua itu pasangan yang serasi. Oh iya? Putri sebelah kanan Putri, Putri. salju. Sebelah kirinya. Puntung rokok. Putri, Iya. semestinya ada ucapan terima kasih dong Putri. Iya, betul sekali. Jadi begini ya. Karena kamu sudah berani mencium saya. Itu saya, Hah? itu saya tadi. Ya, rujak petis. Oh iya. Baiklah hari kitu mah nya da urang teh ayeuna teh tadi teh sarepannya terus kumaha geus ayeuna dicium heuh ayeuna urang bisa hudang heueuh. Ini kayak acara anjungan Taman Mini semua aja. Jadi, saya mengucapkan terima kasih kepadamu, maka aku akan mentraktir kalian semua. Lahirnya bangsa Indonesia. Dan kita juga mau ngucapin dong, ini Dirgahayu Republik Indonesia. Indonesia. Ya. 25. Semangat. Kenaikan harga listrik. Betul. Amin. Mereka. Ah. Apa lu? Ini disediain nih kayaknya untuk lomba ya. Ini disediain untuk lomba sebenarnya, cuman Rick nggak nyampe. Drik, coba Drik lu makan. Ya, makan lu nyampe gua. Ini harus kita coba dulu nih. Ayo dicobain, eh Hendrik, ayo cobain Hendrik. Dulu coba Hendrik. Coba, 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 coba. Lu nyobain kayak begitu sih, dia kayak ngeliat postur tinggi dia kagak mau. Lu lihat nih. Belum. Keren. Gua lebih keren lagi nyalanya. Coba. Lebih keren. Lebih keren. Telat lah. Oke, coba. Sekarang lu nyalain. Hendrik diem di sini kayak mesin motor ya. Coba, coba pencet. Apa? Lu kata kandang kuda. Sini deh, sini deh. Udah, mending kita bagiin hadiah aja deh ya. Buat ada yang ada di rumah, jangan lupa kalau kita bilang New Star RCTI, ya, jawabannya. Iya. Sekarang kita acak pin dulu. Ya, kira-kira siapa yang kita hubungi, kita akan acak pinnya dulu. Stop. Ayo Drake, angkat Drake. Siapa? Belum. Baik. Halo Halo dulu. dulu. Halo. Halo. Where do you go? Oi, where do you go? Halo. Halo, siapa nih? Aminuddin Jakarta. Mustar RCTI. Tuh, Mustar RCTI. Jawab. Mustar RCTI. Oke Pak, dengan siapa? Di mana Pak? Aminuddin Jakarta. Aminuddin di Jakarta. Baik. Pak Aminuddin, Ya. sebelum Bapak menjawab pertanyaan, kita kasih tahu dulu Pak. Kalau seandainya jawaban Bapak nanti benar atau salah ya, jawaban yang benar dulu. Kalau jawabannya nanti benar, gimana? Copot dulu. Coba, Musri. Wis. Ih. Ih. Iya. Iya. Goyang, Bang. Oke. Penonton. Boneka di lampu merah ya? Kalau jawabannya salah, Musri. Oke. Kita tukar. Yang tadi lebih bagus. Tadi jawabannya kalau benar aja ya, Drik ya. Ya. Sampai napas lu nggak baru kita stop. Ya pokoknya musiknya sampai gue bilang stop, stop. Pertanyaannya dengarkan baik-baik ya Pak. Rina, Ya. bacakan. Pertanyaannya adalah, Fir'aun adalah raja yang menentang Nabi Ibrahim. Betul atau salah? Betul. Yang benar. Betul. Fir'aun adalah raja yang menentang Nabi Ibrahim. Benar atau salah? Betul. Iya. Betul. Ayo Pak. Salah, Pak, ini salah. kotor nih Pak. Salah, Ini salah. kotor nih. Hah? Salah, Pak. Salah. Hah? Salah, benar. Katanya tadi benar. Salah apa benar? Salah. Iya. Oke, kalau gitu ayo jawabannya kita Kita lihat, lihat ayo. aja. Salah apa benar? Salah, salah. Salah ya, Salah Pak? ya. Oke, Jadi jawaban jawaban benarnya yang balet ya? Yang balet apa yang ini? Balet. Balet, ya udah. Musik. Weh, salah. Oh, benar. Hendrik mah. Eh. Pinter nak, ayo nak. Aduh, a e a a e a e a e a a e a e a e. Tuh.